sed kia mi tiom lasas malanta mi tiun tiun nigran vaporon. Mi ne scias, verŝajne unu el miaj ekipaĵoj faras tion. Uhu. Okay. Mi ne atendis ke mi maltrafigus tiujn pafojn de la malamikoj. Sed tamen. Do bone. Bone. Ne. Ah, ok. Denove mi sukcesis. Mi ne scias kial, sed tamen mi sukcesis. Ok. Ok. Mi forgesis kial ĉi tion faras. Oh jes, mi resanigas pri tio. Por tio. Resanigas. Ok. Denove dekstren. Ne. Ok. Do mi faras multajn kritikajn atakojn, kritikajn frapojn kun ĉi tiu heroo. Kaj pro tio mi povas esti ege forta de tempo al tempo. Sed mi ne havas multe da vivpointojn. Do mi povas sufiĉe simple morti, se mi ne zorgas. Aŭ eĉ, se mi ja zorgas. Oh, kamine forgesu pri mia sorĉo tiu. Ok. Oh ne. Mi tro malfrue vidis ĝin. Tiuj verŝajne estas miaj malplej ŝatataj malamikoj, tiuj vivantaj portretoj. Ili movas tro strange. Sed se oni tuj sekvas ilin post la unua frapo, oni povas mortigi ilin antaŭ ili estas tro for. Ĉi tio ne ĉiam eblas. Estas io tia. Ĉu vi vidas tion? Tiu pri la... Ho! Aha! Mi trovis la sekreton. Bonege. Oh, mi atingis ove novan ludlokon. Do ĉi tio estas la dekstra areo. Nu, ĉi tio ja estas pli malfacila ol la antaŭa, sed tamen mi provos ĝin pro la... Nu, por la varieco de la filmetoj. Ĉu ti? Ah, jes. Ah, ankoraŭ sekreto, sed mi estas tro granda por tiu. Ok.
Ah, jes, mi memoras ĉi tiujn. Oni povas... nu, rigardu. Se oni frapas la ŝildon, oni faras nur iomete da damaĝo kontraŭ ili. Kaj... nu, mi ne scias kiel diri tion, sed... oni... oni estas sendita... for de la malamiko. Do oni povas aŭ fari tion aŭ frapi ilin de supre. Okay, bone, nun mi povas mortigi la alian malamikon. La skeleto... la skeleto, no? Mi ne scias. Preventis min fari tion. Saluton! Vi estas tro granda. Okay. Jen alia tipo... Ho, ĉu mi havas sufiĉe da... kapablojn por atingi? Mi pensas ke jes. Jes. No, kio estas ĉi tio? Saluton? Oh, estas sorĉo. Do mi ŝanĝis mian sorĉon. Ha? Ha, okej, mi komprenas. Do mi povas teleporti per tio. Au, au, ne. Tiu faras ion speciala? Ŝajne ne. Mortu! Bonvolu! Okej. Mi volas trovi manĝaĵojn, ĉar mi estas vundita. Okej. Ne, mi ne enhavas manĝaĵojn. Ho, ĉu estas sekreto ĉi tie? Mi ne vidas... mi ne vidas iun. Bone. Mi havas multege da mono. Do, iu... ie en ĉi tiu areo devas esti... alian tipon de mala... de monstrego? Ne. Ok. Sed mi ancora ne trovis ĝin. Do mi daŭre serĉos. Ah, tiuj lupoj... tiuj lupoj estas danĝeraj. Tro da malamikoj ĉi tie. Okej. Bone? Bonege. Mi pensis, ke mi mortos. Sed feliĉe ne. Pli da mono? Kaj ĉu mi mortigis ĉiujn malamikojn ĉi tie? Jes, ja. Okej. Do, mi nur povas iri ĉi tien, en la arbaro. Ha? Sed... ah, ma eble ne. Ĉu mi... ah, ĉu eble mi nur trovas la malamikon ĉi tie, se mi jam... trovis la... se mi jam venkis la alian... ho, ne, ne, ankoraŭ tie estas
loco kiu mi ne visitis en la arbaro. Do tie devas esti la monstrego. Ok, do mi iros tien. Do verŝajne post ĉi tiu avataro mi jam ĉesos la registradon, ĉar mi travivis longe per ĉi tiu avataro. Ok, nu ok, tio estis tro rapida. Eble ankoraŭ unu plu. Tio ne ĉi tiu. Ok, nun mi havas multege da... Ok, mi povas trovi nur unu alia tipo, ancora unu alia tipo da heroo, kiu mi poste nun povas elekti. Rapida nun ninjo, ĉu ne? Shinobi. Kai oh yes, la ministro. Mi ne ŝatas ĉi tiun heroon, sed tamen mi selektos kaj elektos ĝin. Okay. Kaj nun mi havas sufiĉe kelkajn aliajn eblecojn. Eble mi ankaŭ faros ĉi tion. Nu, mi jam havas sufiĉe grandan kastelon, ĉu ne? Tio estas multekosta. Wow, eĉ pli multekosta. Ŝajne mi ne havas sufiĉe da mono por iu ajn. Ion ajn. Nu ne. Io ein. Sed ne, kiam mi pensis. Tro multe costa. Ne, ok. Do mi ne povas aĉeti ion ajn. Do hodiaŭ ĉaron estas bonŝanca, ĉar ci povas havi 180 moneroin de mi. Alright. Bone. Okay. Iros maldekstren. Mi trovis novan ludon hieraŭ, kiu nomiĝas A Little Lily Princess. Do malgranda... Nu... Mi kredas, ke tiu floro simple nomiĝas lilio en Esperanto. Do malgranda lilio reĝidino aŭ princino. Kai ĝi estas visual novel, kio en Esperanto verŝajne estas fizia romano, eble aŭ vida romano, mi ne scias ekzakte. Do estas ludo kio plejparte estas historio aŭ rakonto, kaj oni povas do oni legas multe en tiu ludo. Ho, mi ne povas trafi ĝin. Ŝajnas ke ne. Ve. Ok. Kaj oni povas elekti kion oni volas fari por la rakonto.
kaj a la rakonto ŝanĝiĝas pro tio. Nu, ĉiuokaze, Little Lily Princess estas ludo farita de nu kiel nomiĝas tiun kiel ĝi nomiĝas, mi forgesas. Hanako Games. Do estas Hanako estas la nomo. Nu, ne la vera nomo, sed la kromnomo de la faristino de la ludoj. Do Hanakoj ludoj. Hanako ludoj. Kaj Hanako ludo ankaŭ pardonu. Hanako Games ankaŭ faris la unu el miaj plej ŝatataj ludoj, kiu nomiĝas Long Live the Queen, aŭ nu longe vivu la reĝino. Verŝajne ne ekzistas pli bela esprimaniero por tio. Sed do tio estas unu el miaj plej ŝatataj ludoj, sed mi jam ankaŭ ŝategas tiun novan ludon, A Little Lily Princess, kaj ĝi estas rilata al la romano de Hodgson. Mi ne memoras la ekzaktan nomon de la verkistino, sed estas infan libro pri knabino. Ho, ĉu mi venkos? Momenton, mi devas atenti ĉi tio. Ah, fe. Yay, mi venkis. Okay. Do tio estas la sekreto. Mi nur devas ne pensi pri la batalo kaj paroli pri alia afero, kaj mi venkos. Okay, do mi havas novajn. No, mi nun estas pli forta. Bonege. Tada. La unua monstrego estas venkita. Okay. Okay. mi neniam povas fari tion. Sed tamen mi estas kontenta. Do ĉiuokaze, la ludo kiun mi priparolis temas pri tiu romano, kaj mi tre ŝatas ĝin. Sed ankoraŭ ne multe ludis ĝin, ĉar mi volas unue legi tiun libro. Do mi faras tion nun. Eble mi parolas pli pri tio poste. Sed nun mi finos ĉi tiun registradon. Kiel ĉiam, dankon pro via spektado, kaj mi esperas, ke mi parolos pri kun vi aŭ al vi plu poste. Ĝis!